Hello guys, mga idol. Musta dol? Musta? Idol oh. Atay kuan dol. Saging dol, saging. Kat na ni mahinog dol. Mga idol. Musta kayo mga idol? Itong saging nito, itim. Pero may kambal nga tatlo, triplets. Ito dolo. Ito. Triplets sa dol. Triplets na. Yan, triplets yan siya, idol. Triplets na saging, idol. Yan, idol. Karga na ako sa top down, idol. Now, triplets. Ito, idol. Triplets ni idol. Ito, oh. Aksio na to, ha. Aksio na to, idol. Triplets. Triplets, idol. Oh, kita mo na, idol. Triplets, idol. Parang sandayong, idol, oh. Triplets. Yan. Nakadikit tatlo, idol. Kung sa iba pa ni magimat na ni idol. Pero sa akin normal lang ito. Triplets. Saging, idol. Salamat, dol.